Нуробаларын сагасыры информационны бери күн үскі тағырыдың көрегіт, студияға Алексей Степанов үлөрбейін, маңнай сүрін сұрымтан қылғастық. Бүгін төрәбет тұл, оны сұрып бечек күнін Жоғызқайдағы гимназияға кенгдала анақты бәлет әділі. Уз алдыңға екі ола анал әпірәсия сол ұспалыр герой ие оларар. Бүлі көрадыға кіп жағас өйрақ күйата төріктен біте сүйіс сылын туалла. Бүгін саға сіргер түрәбіт тыл ғуанна сұрық бечек күнін бәлеті бейді. Бүгін Жоғызқайдағы национальны гимназия сақалы саяға саңа түріп дұрғаны елдер. Гимназия әбәлері тойып тойын ала ажастан барыларын күнділілдер. Олар ұшуталар бұқа бары сақалы таңаға кәппеттер. Үрді кластар өрін әчілдері жоғынна кәпсетей роғар түрәбіт тыл туғынан ұрыттылар. Ол құрдық 1-10-лық сәргәқ тәрәйіні 900 А кластарын ұйтылында. Гимназияға бұйыл түгенчал 300 тақса о білі үрдік үктелінді байыр. Оныға өреті еті оны сайынлары барыта етілі культураны оны сетімінәк болан өрін әчілер чен білілік түрәбіт дойдуға бәрінілік болалар. Бұл бігі националның гимназия болар бұд бұғытынан, оғылар бұд онтан білден тұрар бары сақалды ғаңаралар. Оның отын кейі үйерер қолабыр көрідерге таңыстаққына, оғылар сақалды көпсетелдер. Оны істен қандары кейі үйерер, оны санаты қайдары бөғақ болар. Оқырды бұл бәйім қылағым, 900 А кластар бәйдер, наға іс істеріктен сақалды бай оғылар. Әне ғынан кенері күтті үлелер, кенерге бұл сақа литературады нүйеретер, олы сүшігей болар. Илдархан Асен Николаев сұрудағынан байымны әпірәсе күтті лақтырын чөлігі түйеріге келімсе программаннан үлес алғанар. Олы нүйес үлбі күніттен анал байымны жайға қапсы бұттар соқуынна састырын сетелік оғылыры чөлігі түйерер кейіне әмтін ехтірі, сыннен ехтірі. Оғаймағы күтті сүйбі бейік күн ұстата психологтар, педагогтар жарықтан ехтірі, оны социалны медицина өңілерін басқан ұрықтыры. Специалистер қас бейді оға сағынан оны тұрғынан көрін чөлігі түйері тұз бұланының ұрықтыры. Әмтіні тәрәйіне ұлыған кейі арғылақ ағар. Программа күттар саяпқыны республика социалны көміскі салаттатығыр тұталылар. Бұтығынан бүгінгі брифингі республикадағы Дарубия қатчықтақ оғылыру репетациялы кейін директоры Зинаида Максимова етінлерді. Бияқа сүрбеттен таққа психологтар өлелілдер, кенелер бәлерін немаларынан арт-терапия, театр-терапия, онтында атын тоқы технологиялары тұттанлар оғылар күтті үшігеті көлелілдер, оғылар бұл маңына сүрдеғын сайдалылар, осқиялылар, оны тағынан дұрубияны поддержкалыр процедуралар бағылар, ол күрдік лечебная физкультура, массаж, оны физиотерапия. Оны бігеге арылан кәлбетті жекергеттергер мамалар, гәйлерге, бәлерге әме көмілік болу дейсіне бұд. Мәңіңіліс ұлығы майя сәленетін түмен опсыстығына кейін кәрінгардыра анал байынна әпірәсия барар байыстарға көмілі өлілер. Ол құрдық, республикалдағы малы салы қомыйыр ұстабын естенер сұйығыттан таңас тегейтігер үңірі тақсыбытын естен тұта сөбілігін сақас кәлбетін тоғыз кәмпілектіңі білімін әділер. Манна кәнче үтілік сауығын сабытын анал бәлелері құрқалары тектілер. Маны сәрге ұлысыз қолының олырыптан байыстарға сұрғы ұттылар. Бүгіндерге қораққа ұстапқа кейден тұттарды еқтары. Әбі өстеді сақас кейдеғана ұлыстан тегер көмелі өр бағыла ақтар. Бұл құрқалы бұлланы іспесеріне олық білі антақ практика қайдақ тұттыларын кендерін бардың тоқтан бұд әбіт. Мәнік мәрейі кене барыда олақ атын әбіт. Оның кенер әппеттерінен оның тоқ тігілден оң құлымына. Әбі өсті заказ бері әбіт дейділер, оны лұяқ бұд. Оны маңның ғаттыңжа мұтор көмілігін тіге әбіт. Оны тұсын бәбіт бейді дүл ақтар бұдын көмеғі кәлінген үңіра бұд. Көрі документа ада бігеқа қолу бұр кімді естемет, хатан естемет жұндар маңна бұл маңнықтары сағылан берелер, иннен тұттарын берерімен ада. Ұл салдыңы екі ола анал әпірәсия сұл ұспалыр герой ей оларар. Надежда қас бейді ғотын түрәбі дойдуға бәрін елек боларға, ие бұры таптырға, ағам састақтыға ұтықтабылақтық сұғаннағырға үйрәп біде. Аял Малакотин салғыр. Мұн оны түрәбіт Надежда күн бүгінгі жәрі сендерін қос сендерін бөбейдер. Кен алты қыстақ түйет болла, кеха ағын сіппет әлбәқ сендерді декіргі ұтықтанар әбеті болар. Оғылары күстірі түрәбіт ұялары тәнтәйбәкке үлеліге қамсы сылжалар. Ол еңдіғаны Надеждаға сұтыры тағаты ұл салдың ұлығын етен нөмірі ләйлеген бұшыртта құлықтағы ден үлдің ат тұттарылығыда.
Ota iki ol Ukrayna var. Ortoku ol. Onu açıyor. Onda arahtarı? Arahtarı bana bağlı bey var. Bir korakı var. Tutuğu ile gitir. Birisi bey var bana var. Kasın ne yapın? Kas türdünce sen ne yapın? Kas sen ne yapın? Nezirde orta ovunda kara olatlara otundahtı güleliği hamsı sığılcanlar köhünge bısta komurgan arılan döjdülerin terihin kümüskü ırak ayangı turumuttara. İye kihe mağne sürağay mamutar eri, olatları tötterer gilden keler, cin kıtanak sanala, etende kemitten kemegeri sebeske taksar bolanlar kolku tuybud. Pokrovskaya treneldir. Ete takıban doğa. Benim anna soparına ölelerdi. Allah'a ne. Sivaska da kaldı du furyalı. Sivaska pastayını taksarlar. Pastayını köş duakta bu kapsat evet. Turukları gen kadar iyi tosilleri. Küve ciller var da. Küve etenge değiller. Nezirde üyüz kıyı haberatların oğa dağınaların olu sestinik ahtar sanır. Törebi çedderger etenge tönden kelerlerin bağırar. Bunu Karadağıttan olu kuttumdağ. Bağayı ол эте ол карадагаттан акпыта асык таганы тун ырыгыт бага эте карадан сеп мен гылчтар келлер даганы нары дидик сибекке үн генер алагады ол ырыгыны кайдардан келерди ана себелени ила операция кыттар сакаер кохуттары бары даганы эргилден келлендер канды аял мулу коте мулу димир капырын пётр гунов сакатели бидените усалдан Горный Лугар обсыстывага жекергенге агар олун үддетер сорукта кең түлгө терелинде. Баатыр агалар түмшүйтүн шүбө муннягар улус барын электриктен агалар баалыктар келен санаат астастылар. Эржон Баратахымна культурна спортивне тирэхиндерге көктөктү кыттан иделек болуу тахымын үддеттилер. Бүгүн эттеге бүгөйүгө эгер шерге томугар олоуран улоону ити сокоңго улрыйлар тула кепсети болла. Маны серге республикадагы соготок агалар общественный терилте кыттылактара ылжытатылар. Дүмчү салай ачыта эне кентис бир донап сокоонунан соготок агаларга тухайылбыт бар көмөлөрү чепчетилери сырдатты. Күннөгө локторугар тоох устуктары көчөлдөрүн билиште шүбама берди. Дагдан эттеге бүгүнкү күнгө улуска 19 соготок ага бар. Ola olur gözümüm. Habedelerin ürdeten doğar ülkeye tahpit olur. Ağa beyatın olurlar kardıran bu ola onu kadar iterge ederderge dilu boya onu var bulukta. Aktivistleri münyan forum bulukta. Onunla besiger eder iççat Сүлөтө болукта. Биэс онна 10тан элбек оглох ылдыры жели программа быйыл улар ылга кийдилер. Бүгүннөргө тааттылуун социалдык көмүскө управлениетин үлөттөрө очаракка турар элбек оглох ылдыры кытта көрсөн булар ылдыры билиндер дилер. Былырын бу программадан 10 ыл же сертификатын топпута. Очаракка өссө 6-19 ыл турар. Саң улар ыны керек себеп жон колун тутар маңнайгы күнүгөр дери ирденер документтери комуян улус управлениетигер туттарыктара. Ликвидация очереди деген ал колора өрбай ваны турбунчундар барлар. Бу очередте, конечно, бюджеттен толуктак, латы сүйүштен такылы сүйүштү республикадан алат, республикадан очерет. Быйыл болгонан колора бу 50% чем бар болду, латы ылыкта суммалардан бир гүн бирин ылыктарын хепкен. Аныгы үйөгө ого онкологияда эмтенер. Белиңи кемге искеннек ырыны түмүгүн качествалактык диагностика көмөтүнөн эрдеп баралар. Ону теңе кемигер онна шөптөк эмтен качествата күчтөк сабыдылар. Сылайы олунун 15 күнгөр андай дутагы искен ырылак оголор күндөрө белетенер. Медицина национальный кингер уон конугустата бүгүн ан Аллах тирэхиндери ытыктыра. Отделение бут брастыра Bu künge hebesten aras terehenleri gitabıd. Oğlarga, onna oğlar terapiklerin kıtarı aras master klaster bolalar. Onna onu tahanan össe konsultativne poliklinikaga oğa onkolog braha toh ağasan künnen bildirilibdir. Jige edilene bütügar hübe bes koyka bar. Onna bege edilene bütügar ara химиотерапия, умробот, олканиттен
atın etapka üssü federalin sentrdargı ıtabıd. Saha omuk üyrekte ehniger, şünkün kıladı gildir bit Saha skolatın saydıytıgar olu kursu bud. Nikolay Çirnişevski atının kırcağız üyrek kıhata törütten mite bir üye bolla. Bülük oradıgar süs sılanara tügar alın süyek uçutalların belemnir oskola ületin sağlabıtta salgı teknikum uçuvilişi ondan profesyonelini pedagogiske kolej bolan kün bügün iyiter üyreter üleni sitihil ahtık salgıyır. Übülöyde huyrak jılgar Saha Selim Barımın Nuguttan 9 idağa ağız süsten taqsa çat uyuyorlar. Ondan Johan Terahini beledi Respublika Kiyinigar olunyu 15 günütten kolej günlere sağlanıya. Terahin çerçitinden istin körsühüler, keskildi akapsetiler, sonun terahinler 3 gün ustata barıhtara. Bilgi uçilişe vüttürütten mite süs yıllağı übüleye oltukarı Respublika Barımın Nugur üleliyir 16 tığınçatan taqsa Aras İdeliak uçutalları oğuz sağdın itiyatçilerin iden tahardı. Bu yılgı yıl bir yaka uratı buluğa ile İskohan'ın döttüğünen, terahin döttüğünen bir kolej bütüger ülelebit, Aras yıllarga üyerin aspıt, barı kusniktar bütün, veteran ülehitler bütün, kelen ulcıttır gütüger, üyere kötü urkunu, koyukkunu sanahar gütüger. 300'ten taqsa bir ayıgı, Joguskay IT Kup 0-boy üyerek kiniger onuran taharalar. İtilatçiler 1-5 0-boy onunla tekniceskay kayıskalarından üyerenerler. İtilatçiler programirovanya 3D modelirovanya saytı onların oğulları onuru kurduk 1-5 0-boy onunla tekniceskay kayıskalarından üyerenerler. Sanatana taqa, kini aspıt sıl muz ustargar ahalı bıta onunla bu kemge üyerenerçiler aksanlara ikki tögül. Ağız 100'ten tığınca etti 100'ke deri elde ete. Uyaçıla bileti abitlerinden sıl ustata aras konferensiyalar, cahallar, ıtıllarlar. İtilatçiler beylerin barı yektirin Respublika tağı onunla bütün arasiye tağı konkurstağı siti ilahtı kıttallar. Bihi bu IT Kup'tan ızboğulunay, kabağından orumut, kastıqa iskattalımut, külahtağı kıtınlıvıt. Respublikan sayıda gümeşel ayakbet, kolu ura ulanı kakja isten noyabır gıbılırın bobuda. Onu otta bıt bastığı liga, bastı mesti bobutları. Ondan okenne olana Global Game Jam'den Mezun Uruğunay tağımına akkülak kıvullağına duak nominasyonu alırlar. Maturda atı bulbuda. Lubov Borisova, Kerenik Örbüt Kinete, İran Kine Bestibeliger siti hilenne. İran'a türden biris tügülün ıtıllar Farç Kine Eggetin Salatın Küreğen Zalucci Sınarige nominasyonu tekiste. Bu tığınan Saha Film Pres Uluspata ehitinlere. Manan bu çağstağı birinin tüm müktübün, kösü yok adere.